Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalin, tuy daga sikat at ling, amang te tinawadwad, apig sa itipegan. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Agpaiso ito'y daga, awan makaliliwa, no diti yaaside, di tapos sumanapati. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Ken ni Jesus, iroknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawin di agresa. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, manakabalin, tuy dagha sikat at ling, amang te tinawadwad, apig sa itipegan. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawin di agresa. Jesus ken kaiservimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiservimi,
Daytoy puso ken bagimi. Kumararag tayo. Man nakabalin ng gatag nanayon a Diyos, inkadeng mo at mangisalakan kada kami, ikawes nati kinatao mi. Kat sa gabaen nati pan nakailan sa iti cross, tapno agserbi a pagwadan, ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kadi asi ayat, nga iti panagbiag mi, iparangarang mi ti kinaanos na, iti kasta maikarikam tumet a makiranod iti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Insuronak ni Apo Dios iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a pagagaren nak adumngeg iti insuro na kanya. Inikannak ni Apo ti panakaawat, ket jak nagsukir wenno simmi na kenkuana. Intayak ti bukot ko kadagiti mang saplit kanyak. Binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparutenda dagiti barbas ko, ket ken tupraanda ti rupak. Ngem sa anak, amaan ano, iti panang pabainda kanya. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak tapno makaibturak. Amok asa anak to amay babain. Isao ti Apo. Yaman kay Diyos ko, apay abinaybayan nak. apay at inaybayan. Amin na makakita kanyak pagang angawandak. Guyguyaban ken wingwingiwingandak. Kunada, nagtalek ka iti Apo. Apay adi nakainsalakan. No ayaten na kati Apo, apay adi nakatulungan. Diyos ko, apay at inaybayan. Tibunggoy dagiti dakes sa tattao lawlawendak. Kas dalapangen ti aso nga umasideg kanya. Lasang-lasangin da dagiti ima ken sakak. Agparangen dagiti amin at ulangko. Diyos ko, apay at inaybayan. Pagbibingayan da dagiti pagananay ko. Ket pagbibinunutan da ti kagay ko. O Apo, dinak ka di panawan. Sika mangisalakan kanyak, darasennak at tulungan. Diyos ko, apay at inaybayan. Saritaek to kadagiti kailyak dagiti naramid mo. Kadagiti kongregasyon idaydayaw kanto. Dakayo nga adipen ti Apo agdaydayaw kayo kenkuana. Dakay akapututan ni Jacob itanokyo. Dakay atattaw ti Israel agrukbab kayo kenkuana. Diyos ko, apay at inaybayan. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nagpakumbaba ngem intanok ti Dios iti kangatuan asaad. No payadda ken Kristo Jesus ti pudno a kasasaad ti Dios, di na impapilit nga agtalinaed iti kasta a kasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem, binaybayan na amin. Innala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao. Nagparang iti natawan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog aginggakin patay. Wen iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket inted na kenkuana tinagan a natantanok ngem ti amin anagan. Iti kasta, kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin a parswa sa dilangit, dito'y daga,
ken iti uneg ti daga. Ket silalatak ngay pablaak ti amin na tao, ani Heso Kristo isu ti Apo. Pakaidayawan ti Diyos, Ama. Ti sao ti Apo. Si dadang kamao ngatong pag-ibilin mo, pagaygayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti panagtutuok ni Apo tayo Hesu Kristo kas insurat ni San Marcos. Dua pay nga aldaw, dumtengen ti Pasko ti fiesta ti tinapay nga awan lebadora na. Agsapsapul dagiti pangulwen na papadi, ken memestro itilinteg, itinalimed a panang tiliken panang papatay da ken Jesus. Kinunada. Di tayo ranrana iti fiesta, ang mga nurungswati ribok. Adda idi ni Jesus ijay Betania, iti balay ni Simon nga agkukutel. Idi madama amang mangan, dimteng ti maysa a babae, a nakaigem ti nga botelya a nardo. Maysa a nangina a bangbanglo. Liluktan na ti botelya, sana imbukbok ti bangbanglo iti ulo ni Jesus. Nakapungtot ti subagmamano at tao nga adda sadyay. Ket kinunada iti maysa ken maysa. Apay na sayang ibang Pangulo. Nailok ko kumati na isuro kalubagasot apikos. Kamay ted kadagiti panglaw. Kasta unay ti panang babalaw da iti babae. Ngem kinuna ni Jesus. Baybayan nyo, apay ababalawen nyo, nasaya at unay ti impaay na kanya, kan kanayon nga adda dagiti napanglaw iti dennayo, ket uray anya nga oras matulungan nyo ida. Ngem sa anakan kanayon nga addaak iti arpadyo. Inaramid na ti kabailan na. Sinapsapuan nan to'y bagik a maisagana iti pannakaitanem. Kinapudno na kunakkada kayo. Sa dino man iti entero alubong apakaikaskasabanto ti naimbag adamag. Masaritan to ti inaramid daytoy ababai apakalaglagipan kenkwana. Ni Judas Iscariote, maysa kadagiti 10 ket 2 adalan. Napan kadagiti panguluan na papadi, tapno yawat na ni Jesus kadakwada. Naragsakan da ang nakangeg timbagana, ket ingkarida nga ikkan ti kwarta. Isut gapuna, binirbiro kay ni Judas, sigundaway na amang lipot ken Jesus. Iti muna nga aldaw ti fiesta ti tinapay nga awan lebadora na, iti aldaw ang may daton dagiti urbon a karnero iti Paskwa. Nagsaludsod ken Jesus dagiti adalan na. Sa dino ti kayat mo panangipasulakan mi ti panangrabiin ti Paskwa. Imbaon ni Jesus si dua kadagiti adalan na, kinunana kadakwada. In kayo ijay syudad, ket masabat yun to ti maysa a tao a nakaawit iti sanga karamba adanom. Suruten nyo ti balay aserkan na, ket kunain yun to ti akim balay. Kuna ti maestro sa dino ti kwarto, apanganak to iti Paskwa, agraman dagiti adalak. Ipakita nanto kada kayo ti maysa analawa a kwarto nga akin nato. Naisagana nga addaan kadagiti masapsapol. Sadyay ti pangisaganaan nyo ti pangrabii tayo. Napan dagiti adalan na, simrek da iti syudad. Nasarakan da amin nga kasimbaga ni Jesus, ket insagana da ti pangrabii a pangrambak iti Paskwa. Idi rumabiin, dimteng sadyay ni Jesus ken dagiti 10 ket 2 nga adalan na. Kabayatan ti pandanganda kinuna ni Jesus. Ibagak kada kayo ti pudno, may santo kada kayo, akasangsangok ita ti manglipot kanyak. Nagliday dagiti adalan na ket maysa-maysa nagsaludsod ken Jesus. Saan asyak ti kunam? Anya? Kinuna ni Jesus kadakwada. Maysa kada kayo, 10 ket 2,
ti makisawsaw kanyak iti tinapay iti mallukong. Matay to ti anak ti tao kas na isurat maipapanken kuana. Ngem kaasin to pay ti manglipot ti anak ti tao. Na imimbag pay kuma asaan anayan anak dayta a tao. Idi mang manganda, nangala ni Jesus iti tinapay, ket kalpasan ti panagyaman na iti Diyos, pinispisi na sa nainted kadagiti adalan na kinunana. Alaen nyo daytoy ti bagi. Kalpasan nangala ti kopa, nagyaman iti Diyos sa nainyawat kadakwada, ket iminumda amin. Kinunana kadakwada. Daytoy ti darak a mamatalged iti tulag ti Dios. Ti darak a maiparukpok nga agpaay iti adu a tao. Kinapudno na kunak kada kayo. Diyak to uminumen iti tubbog ti ubas agingga iti dayta nga aldaw. Nga uminumak iti baro nga arak ti ubas iti pagarian ti Dios. Kalpasan ti panangkantada ti maysa nga imno, rimwarda anapan ijay bantay olibo. Kinuna ni Jesus kadakwada. Panawan dakto, da kayo amin ako nati, da kayo amin tako natin na santuan asurat, patayen to ti Diyos ti agpaspastor, ket mawarwaran to dagiti karnero. Ngem kalpasan ti panakapagungar ko, umununaak to ngem da kayo amapan ijay Galilea. Singmungbat ni Pedro. Uray pumanaw danto amin, di kanto panawan. Ngem kinuna ni Jesus kenkuana. Laglagi pem daytoy, sakbay ti maikadwa a panagtaraok ti kawitan iti daytoy arabii, mamintlunton nga inlibaknak. Ngem si papasnek asimungbat ni Pedro. Uray no matayak ang mairaman ken ka, ulos adi kanto ilibak. Kastamet di kinuna dagiti daduma nga adalan. Napan ni Jesus ken dagiti adalan na iti maysa diso a managan Getsemani. Kinuna na kadakwada. Agtugaw kayo ditoy bayat ti panagkararag ko. Kalpasan na, ingkuyog na da Pedro, Santiago, ken Juan. Nagdanag ken nariribok ket kinunana kadakwada. Matayak itinakaro aladingit, agbati kayo ditoy, ket agpuyat kayo. Imadayo basit sa nagpakleb iti daga. Ket ingkararag na ano mabalin ko maliklikan na dayta nga oras si panagsagaba. Indawat na iti Ama. Ama, maaramid mo amin abanag, ilisinak iti daytoy akupa ti panagsagaba, ngem saan ati pagayatak ti maaramid, no di ket ti pagayatam. Idiag subdi ni Jesus, nadanon na maturog dagiti tallo nga dalan. Kinunana ken Pedro. Simon, matmaturog ka kadi, di ka aya makapagpuyat iti maysa nga oras. Kinunana kadagiti tallo. Agpuot kayo, ket agkararag kayo, tapno saan kayo amatnag iti sulisog. Si sasagana ti Espiritu, ngem nakapoy ti lasag. Imadayo manen ni Jesus ket nagkararag. Inulit na ti dawat na. Nagsubli manen iti ayan dagiti adalan. Ket nadanon na ida amat maturog. Ta maka turturog dalaunay. Di daamo ti insungbatdaken kuana. Idi kapamitlo ni Jesus nagsubli, kinunana kadakwada. Anya, matmaturog kin agin anina kayo paylaeng, isunan, dimtengen ti oras, kitain nyo, mayawaten ti anak ti tao kadagiti managbasol, bumangon kayo taintayon, kitain nyo, adtoyen ti manglipot kanyak. Mabalin tayo ti agtugaw apo. Agsasaw paylaeng ni Jesus, idi sumangpet ni Judas. May isa kadagiti sangapulo ket dua nga adalan. Kimuyog ken kuana ti adu a tao, nagtagibuneng, ken nagtagipangor. Imbaon ida dagiti panguloen na papadi, dagiti mimestro ti linteg, ken dagiti panglakayen. Daytoy ti pagilasinan nga inted ti manglilipot kadagiti kimuyog ken kuana, sakbay ti ipapanda. Kinunana. Dadyay agkap isu ti sapsapulen yu. Tiluwen ken ipanaw yu ket wardyaan yu anaimbag. Imaside kadagos ni Judas ken Jesus, ket kinunana. Maestro, Sana inagkan. Tiniliwda ni Jesus ket tinengelda na laing.
Ngem inasot ti maysa kadagiti agtaknakder sa jay ti buneng na sana tinagbat ti adipen ti kangatuan na padi ket napingasan ti napayag na. Ket nagsao ni Jesus. Tulisanak aya ta nagtagibuneng ken nagtagipang-or kayo nga umay mangtiliw kanya. Inaldaw ang magipulpula-pulak kada kayo ken mangisursuro ak ijay templo ket didak tiniliw ngem masapol ang matungpal tinasantuan asurat. Nagtataray amin dagiti adalan ket binaybayan da ni Jesus. Simursurot ken Jesus ti maysa nga agtutubo a lalaki a nakakagaylaeng iti ules. Tiniliw da. Ngem nakalapsot ti ules na ket timaray alamu-lamu. Kalpasan na, impanda ni Jesus iti balay ti kangatuan na padi, a naguurnungan dagiti pangulwen a papadi, dagiti panglakayen ken dagiti mamestro ti linteg. Sumarsaruno ni Pedro nga adda iti adayo, agingga ti paraangan ti balay ti kangatuan na padi. Sadyay, nakitugaw kadagiti gwardya ken nakiinudo. Nagbirbirok dagiti pangulwen na papadi ken ti entero a Sanhedrin, kadagiti pamaneknek a maibusor ken Jesus, tapno papapatay da. Ngem, awan tinasarakan da. Taado tinagsao iti ulbud a may kontra ken kuana, ngem saan ang nagtutunos dagiti pamaneknek da. Ti makder, ti sumagmamano ang nagsao ti ulbud a pamaneknek. Kinunada. Nangngegmi nga ensauna. Ribakik to da to yate dagiti tattao. Ken iti uneg ti talongal daw. Mangipang nakto iti sa bali saan nga rami iti tao. Uray pa'y dagitoy, kaskas di asaan ang nagtutunos dagiti pamaneknek da. Ti makder ti kangatuan na padi iti sangwanan da. Sinaludsod na ken Jesus. Awan aya ti maisungbat mo kadagiti ipagpapasol ken ka dagitoy at tao. Ngem, nagulimek ni Jesus ket saan asimmungbat. Sinaludsod manen ti kangatuan na padi. Sika kadi ti Kristo nga anak ti nasantuan a Dios. Simmungbat ni Jesus. Wen siya makita yun to ti anak ti tao as itutugaw iti makanawan ti man nakabalin amin. Makita yun to nga umay kadagiti ulep ti langit. Rinayab ti kangatuan na padi ti kagay na ket kinunana. Anya payla ti pakasapulan tayo kadagiti saksi. Nangigyon dagiti sauna a maikaniwas iti Dios. Anya ti pangidengyo. Ket isuda amin inkindegda a mapapatay. Tinuptupraan da ni Jesus, ket inabungan da ti rupa na sada dinanog-danog, ket kinunada. Pugtom mano siya sino tinang disnog ken ka. Kalpasan na, inala dagiti gwardya sada ginagara iti tungpa. Adapay la ni Pedro ti paraangan idi masideg ti maysa babae nga adipen ti kangatuan na padi. Idi makita na ni Pedro nga giniinudo, miningmingan na sana kinuna. Uray sika, nakikadkadwa kami ken ni Jesus at taga Nazaret. Ngem inlibak ni Pedro, kinunana. Jak ammo ken jak maawatan ti ibagbagang. Ket rimwar ang nagturong iti ruangan. Apag isumet ang nagtaraok ti maysa kawitan. Nakita sa jay ti babae nga adipen ket kinunana manen kadagiti adda sa jay. Maysa kadakwada daytoy a lalaki. Ngem naglibak manen ni Pedro. Iti saan na mabayag, kinunamet ken kuana dagiti adda sa jay. Saan mo mailibak ang may saka kadakakwada at tagagang Galilea kami. Ngem insapata ni Pedro. Uray dosaen dak ti Dios no saan apudno ti ibagbaga. Jak ammo ti tao nga ibagbagayon. Pagaamuan, nagtaraok manen ti kawitan, ket nalagip ni Pedro ti kinuna ni Jesus ken kuana. Sakbay ti may kadwa pa nagtaraok ti kawitan, namitlunton nga inlibaknak. Ket naganugog gapo ti ladingit na. Idi bumigaten, nagmimiting dagiti pangulo na papadi, agraman dagiti panglakayen, dagiti memestro itilinteg, ken amin akamkameng ti Sanhedrin. Tinulag da no anya ti aramiden da. Kinawaran da ni Jesus sa daimpan ken Pilato. Sinaludsod ken kuana ni Pilato. Sika kaditi ari dagiti Hudyo. Simmungbat ni Jesus. Nasa umon.
Adu timpabasol kenkwana dagiti panguluan na papadi, sinaludsod manen ni Pilato. Awan ka di iti maisumbat mo, denggem dagiti nakaadu ay pagpabasol daken ka. Ngem saan lata simong bat ni Jesus, ket nasdaaw ni Pilato. Tunggal piyesta ti Paskwa, kadawyan ni Pilato, away-awayaan ti uray siya sino man abalod, adawaten dagiti tattao. Adda idi may sa abalod nga agnagan Barabas. Kadwan na ti pagbaludan dagiti natiliyong nga imalsa ang nakapapatay bayat tiriribo. Idi aga umong dagiti tattao ti sangwanan ni Pilato, dinawat na nga ipaay na kuma tadakwada, ti aramiden na iti tunggal piyesta. Sinaludsod ni Pilato kadagiti tattao. Kaya tiyo away-awayaak kada kayo ti ari dagiti Hudyo, Pagaamuna agapu ti apal dagiti panguluan na papadi, inyawat da kenkwana ni Jesus. Ngem, sinugsugan dagiti panguluan na papadi dagiti tattao, tapno dawaten da ani Barabas laingen ti wayawayan na kadakwada. Ket dinamag manen ni Pilato. anyang arot ti kaya tiyo nga aramide, iti kunkunayo nga ari dagiti Hudyo. Impukkaw da. El sami iti cross. Kinuna ni Pilato kadakwada. Anya ka di ti basol na. Ngem, inyad adadakit di nga impukkaw. Ilan sami iti cross. Gaputa kayat ni Pilato apagustuhan dagiti tattao, winayawayaan na ni Barabas. Kalpasan na, pinasaplitan na ni Jesus. Sana inyawat kadagiti soldado tapno ilansada iti krus. Inserrect dagiti soldado ni Jesus iti pangukuman, iti palasyo ti gobernador. Sada inayaban amin akakadwada. Kinagayanda ni Jesus tinalabaga alupot. Nagaramid da iti korona sisitan, ket imbalangat da kenkwana. Kalpasan na, naging dadayaw da anang kablaaw kenkwana. Agpiak ti ari, dagiti Hudyo. Pinakpakulan da ti ulo na iti runo. Tinuptupraan da. Nagparintumeng da ang naging rukbag kenkana. Dinalpasdan, nagang angawan, inikat da tinalabaga kagayna. Imbado da metlaeng kenkwana ti pagananay na sada inwar tapno ilansada iti krus. Iti dalan nasabat ni Simon at taga Sirene. Nasabat da ni Simon at taga Sirene. Iso ti ama da Alejandro ken Rufo. Naggapu ni Simon iti away ket mapan iti syudad. Pinilit dagiti soldado abaklayan na ti krus ni Jesus. Impanda ni Jesus iti diso a managan Golgota. Akayat nasawen lugar nga ayan ti banga-banga. Nikanda ti arak naulukan ti timira, ngem di na ininom. Inlansada iti krus. Kalpasan na, biningbingay da ti pagananay na, babaen ti panagbibinunot da, no anya ti alaen ti tunggal maysa. Alas 9 ti bigat, idi inlansada. Daytoy tinaisurat, ana ipabasol kenkwana. Ti ari dagiti Hudyo. Naigiddan met ang nailansa ti dua tulisan kadagiti krusda. Iti maysa iti makanawan ni Jesus, ken ti sabali iti makanigid na. Iti kasta natungpal ti kuna tinasantuan na surat na ibilang kadagiti kriminal. Wining-wingiwingan ken nagsasauan dagiti aglabas ni Jesus, ket kinunada. Kinunam, ripayem ti templo, mga italungal-lungal. Insalakan mo man nga rumrun bagim, baka iti cross. Nakipag-angangaw dagiti panguluan na papadi, ken dagiti memestro tilinteg, kinun kunada. Insalakan na, dagiti daduma, ngem di na may salakan ti bagina. Luisod ti Kristo nga ari ti Israel. Itaen tayo man, abumaba ita iti krus, tapno mamati tayo, kenkwana. Nakipaglalais met dagiti pada na anailan sa iti krus. Ititeng nga ti aldaw, nagsipnget intero adaga, ket nagpaot ti 3 nga oras. Iti alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Akayat na sa wen, Diyos ko, apay abinaybayan na. Nangeg dayto iti sumagmamanong adda sa jay, ket kinunada. Dinggen nyo ayabayan na ni Elias.
Ada nagtaray anapan nangala ti espongha. Impasagipsep na tinaalsem nga arak, sana yung kabil iti sukdal. Tapno ipasepsep na ken Jesus. Ket kinunana. Bayan niyo, kitain tayuman no umay ni Elias amang ibabaken kuana iti krus. Ngem nagikis ni Jesus iti napigsa. Kalpasan na nauyusen ti biag na. Agparinto men tayo. Tumakder tayo. Napigis si Cortina anay bengbeng iti templo. Nagudwa manipod iti ngato agingga iti baba. Iti sangwanan ti krus, adda nga agtaktakder ti kapitan dagiti soldado, na imatangan na ti panakatay ni Jesus. Kinunana. Pudno gayam nga anak ti Diyos daytoy a tao. Iti pangadaywen basit, adda sumagmamano a babae, amang buybuya iti mapaspasama. Adda kadagitoy da Maria Magdalena, Salome ken Maria, nga ina da Jose ken Santiago, nga ubing. Simursurot dagitoy a babae, idada ni Jesus ijay Galilea, ket nagserserbi ken kuana. Adupay dagiti sabsabali a babae nga adda sadyay akimuyog ken Jesus, anag pa Jerusalem. Nasipngitan ididumteng ni Jose at taga Arimatea. May isa madaydayaw akameng ti Sanhedrin. Makipagpaspasungad met ti pagarian ti Diyos. Agsipod taldaw ti panagsagana idi kayat na sawen aldaw sakbay ti panaginana. Si tutured ni Jose anapan ken Pilato tapno dawaten na ti bangkay ni Jesus. Nasdaaw ni Pilato, idi mamuan na anatayen ni Jesus. Iniyaban na ti kapitan dagiti soldado, kaya't sinaludsod na kenkwana, nung nabayagen anatay ni Jesus. Pinatalgidan ti kapitan dagiti soldado, anatayen ni Jesus. Impalubos ni Pilato nga laen ni Jose ti bangkay. Imbaba ni Jose ti bangkay ni Jesus. Binungon na iti puraw alupot, akagatgatang na. Kaya't ingkabil na iti tanem, anay naikungkung iti bato. Kalpasan na, nang itulid ididakkel a bato, a pinagsarra na iti tanem. Si matang da Maria Magdalena, ken Maria nga ina ni Jose, nakita da tinakaitaneman ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Nakitang. Manulang nga minis diya nakitang kayon. Ni Apo Jesus na ilan sa ti alas 9, kaslakastoy nga oras. Nakibitin ti cross. Natay ti alas 3. Tatagreklamo tayo, nakapapaot mo data nga Ebanghelyo. Nagsakit ti saka kon. Gitaan nyo niya. Agreklamo tayo ka manulang nga minutes dayay. Ti ibaga ti liturhiya tayo, ordo tayo, ababa nga Ebanghelyo ay pay homily, sermon, kalpasan datoy long, very long ta indramatize tay nga rod, ijay napasamak. Hindi mo ano nauawatan nyo, mayat no naawatan nyo, nohaan, ay kanya nga rodan din mabalin tayo, hantay ka rod na awatan. Mayat dito ayan tayo, ta asidag tayo ti baybay ken baba, ado ti mabalin tayo nga alaen aramos, at danyog, palma, ada pay masitas tayo nga palma, naglalaok, kanagado ti mabalin tayo nga aramidan, adulat tamo ti nakalipat nga nagaramid,
Gaputan nakita da nga nakaramos ti daduma gimatang dalat tamot tadwan at damo na sirsirib dimawat ijay maysa ay kay labang di ramos nanda adda naganos adda nagango adda aglalaok nga ramos nakarkaro mat dagayay taga Imay di Martes ti taga Abatan Bugyas ti problema damat ay gaputan na lami is awan pagalaan dati aramidan da nga ramos dat hamang agbyag tinyog. Nalamiis. Kakunak urain niya nga palma. Ada ka di required nga bulong nga aramidan tayo nga ramos. Katimag ko na dito, idi triumphal entry di sumret da ka di kagayda, inyap lagda, inyap apda iji asno, nagluganan ni Apo Isos, nagsip akda kadagiti sangsanga kunada, ngam di may sang ebanghelyo palma ta iso garod ti makaikayo ijay ayanda tanapudot garod iso nga palma kunada kada tayo met palma met ijay may sang nga nagyanak nga parokya gapo ta awam mo unay mapalpalma awam mo nyog dagiti dadduma nalipatan da ramos idi kwan makita da dagiti kadwada nga umay makimisa ni ramos gayam tatati mo ila na sip-sip akdan idi mang bendisyonak ali ablat ti ikastada nagitay met bulong ti bayubana bayabas kadamaro kas laak man annunganen nga sanutan da iti enya naganan bulbulungan iso ti ko nang apay na annunganak nga data mo bulong ti bayubana kadakwa anja mo anti cancer kanu dagiti mo pa yan wen ramos simrek ni Apo Jesus amoy si sarek na triumphal they call it triumphal entry or triumphant entry. Ngam dayta nga triumphant entry, apaya nga triumphant, ti ammo tayo triumphant nga agbalagi kas lagubat ko man niya, agbalagi tayo, abaken tayo, ngam sa bali dayjay nga triumphal entry. Anya dayjay nga triumphal entry nga inaramid na, sinarakusok na, ammo na amatay, ammo na nga agtutuok parigaten da, ngam simarakusok latta ni Apo Jesus. Haan na nga tinalikodan, malagip yun, nanggagyo di kararag. Eji bantay ulibo nya ti kararag na apo no mabalin matayak ko na nangarod ke matayak tinakaro ladingit daya ti kararag na no mabalin ikatem daytoy ako pati panagsagaba siyempre tao mo't isuna nagikis mo ididuyok dati bakrang na masaktan mo't atatao mahamangal alya ko ma nganja ti kararag na apo no mabalin ikatem daytoy ko pati panagsagaba ngem nagmayat di panangibagana nyangem ti pagayatam ti masurot iso sinarakusok na anya ti pagsakitan tinakem na dagiti adalan na nga mangibaga nga uray matay ka adda aklata naglaka di promise ngem idi kinaagpaysoanan na nagtataray da laeng inyulbod da laeng tadi da magkayat ti matay naglaka kanya ti daduma ti agpromise saan ngam inton kang itingitan ti gubat ayan mo. Dayay. Sinarakusok na latahan nga nagbuteng anya ti ibagbaga na dayay kinatured. Ngamang sarakusok ti panubok iti biag maikadwa dayay si papakumbaba amang surot ti pagayatan ti Dios. Si papakumbaba nang surot uray pay no marigatan si tutured. Ngam si papakumbaba ngamang surot ti pagayatan ti Dios. Hindi naging ganang inlansadan iti cross, aging ganang natayon na itanam. Anya tinapintas nga pagpampanunutan tayo diti kakabsat. Umuna, the prayer of Jesus, diyay Mount Olive, anya ti kunana, no mabalin apo, ikatam diti ako pati panagsagaba, kas jay ti usual akararag tayo at tao. Dayjay ti umuna nga ibagata yung at tao. Hello? Nakaturog damot nakitang kay nga nagdadar. Dahil iti umuna nga ibaga tayo, di mo't pagsasao tayo nga, apo, ore awan makorkwartak, basta awan agsaksagit a membro ti. Nagparintumang tayo ka, apo, iliklik na kam kumaamin iti problema. Apo, no mabalbalin, awang kumati pakarigatan. Apo, no mabalbalin, awang kumati agsakala. Amin nga kararag tayo, kasladyo muna kararag ni Apo Jesus, apo no mabalbalin, awang kuma, numayat, no datay kumati agkararag ka, apo datay kumana, anayas amin ti panagbiag tayo.
Agpapada tayo ti kararag. Ngamhaan nga mabalin akas jay. Haan nga mabalin nga awan ti agsakit. Addan tulak tagsay. Apa inya ka nga ruden nung kang agsakit. Apaya no dadduma, may mayat pa'y kang agsakit tayo no dadduma. Apaya? Pera dulis buenos. Kada kayo idi kapigpigsaan nyo, hanyo amamu ni Apo Diyos. Idi nagsakit kayo kang mapanggay kin ni Apo Padi. Apo, agasan na man, Apo. Idi kapigpigsaan ka muli naglagip. Uray si Mana Santa, idi ko nagganas ta video okay man. Ah, beautiful Sunday. Idi nagsakit ka Apo. Dalaga makita nyo ito no biyernes, mangrog inuhay, bes, agbibidyo okay kayo, agbibidyo okay, dagita ka-arro ba yo, ito nagsakit da, agkamang dakin ni Apo Padi, umay da agpaagas. So nga may mayat no daddo, mahanga mabalin di kararag tayo, nga Apo awang kumati agsaksakit. Imposible ang awan ti agsakit. Data kinamamunsyon mo, imposible ang. Kinamamartek mo, nyakit ti papananan. Nagsasamit na kaya mo, anya kat hindi tayo pagsakitanan. Uray si sa salon at si kamo mangkre iti sakit mo, sakit tinakam. Kanya kat yawan nagsaksakitan. Hanga mabalin nga wan ti agsaksakit. Iso nga di kararag tayo no daduma, Apo awang kumati agsak. Imposible day ta. Hanga mabalin nga wan ti agsakit kanya tayo. Mayat pa agsakit tayo ko na manan, tanudad do mapalagip na kanya tayo, tayo di garod hanti agsakit ka, nalipatan tayo mataan. Di pa nagsira amin nga hospital tayo, naintay kin apurupo ka mangagas. Apo ko siyak maamin, ngagas kada kayo ka, malaksid ano, agbayad kayo. Ngiyadada yung apo nga mahanak mga mangagas. Apa yung nga masapo no daddo, maji kararag tayo ngamin, hanggang saksakit hanggang mabalin. Apa yang itid na mo ti sakit no dadduma, tapno mapadasan tayo mo ti agungar iti dayta sakit, mari na tayo ti ginawahan. Napadasan nyo ti nagsakit ti ngipon nan? Ay napadasan nyo ti addang ngipon nahan. Baka awang ngip-ngipon nyo sa kanya mo nagsakit ti ngipon na. Daytay ngay agsakit ti ngipon mo ka, daytay uri pagsaludsuran da ka, tal na kayo, Apo, data aguray ka. Daytay ngay sunuran na amin nga murdong ti kukom. Nga awampay pain reliever nga makaisalakan data nga sakit into no na ikat dayta ang ngipon mo dayta ka nakaginawa ka kasla tapno makaungar ka iti dayta. So nga wrong dayta kararag tayo no daddo mga Apo awang kumati agsaksakit. Anya tinaramid ni Apo Sos sinarakusok na sarakusuken tayo met. Anya ti rumbang akararag tayo Apo nadadumten nga sakit. Makapagbiagak latta ko mga addaan ti ayat. Makapagserbi aklat ako makadagiti tattao. Maitidlat ako makanyak ti kinakapakumbabakin kinaanos. Tano daddo man no nagsakit tayon kalakas latay med nakagalot nga ason nga ngerngeran tay med amin. Sakit ha! Napukaw mo deja misyonan. Normal napadasan tay amin kin mapadasan tay amin ti agsakit. Tisa itidawatan tayo, tibker nga manglaban, no anyaman, dagita nga maitid nga, sakit. Ti kararag tayo no daddo maapo awang ko mati problema, ti pamilya, mabalin ayama nga awan. Kaya iyot yang agproblema? Kaya iyot yang agproblema? Mangibaklay kay ti sa ako, agpidot-pidot kay ti silsilupin kada kisin nyo amin nga post-post ti ditawan to problema yon. Hanga mabalin, adalat ta panubok ti biyag. Katika rarag tayo ka, Apo ko maawang ko mati panubok, awang ko mapapulo. Hanga mabalin, adalat ta. Kanya ti kararag tayo, Apo no dumteng ti problema, ikan na kami tinata na tibkar, na andor apuso, na unag apamati, nga hangkam nga umibat king ka, tasi ka nga rod ti Diyos mi, tapno malabanan mi. So kung nadaduma di kararag tayo, kas laladay tayo, imbagpay kanya, datawan problema, nagkuna, di mo lang mo Agap apa kaya agasawa, piyapay kanya data, nya na gana, ang problema da, handang agap apa, hamula mangagta na nga to di alad da nga si halublakaan, di mo amumuno kas ano ti gubat, idi o nagtibalay da.
Si kangamin ka, siyempre, rig kang gitawa ka na ko, alak kaya, mamartay! Manggag di siya nga, at daya mo awan problema natin, dawakan tayo baliktad, sarakusukan. Ikan na tayo ti ano, stop na masarakusok tayo, madarop tayo dahil ta problema, tap no agungar ti baro akapya ti pamilya. Dahil jay malaang. Anya pa dagitay kay problemahan tayo ano mabalbalin kaya tayo apo ilik-ilik na kam kumaiti daytoy apatay nya kadata kararagen aya. Sa bagay ko na 1 to 40 sunrise ti biag mo nya. 41 nagpangato sunset ti biag tayo. We have to accept that. Nga adun ti agbaliw iti biag tayo. Idi ako kulon kadabang banglo tata ipikasent oilan di pagayayat mo kala wow apa nga nagmayat nga riang angaw idi ka bangbang lumay idi kaya mo ti agpaspasyar alay motor ali pasyar alay awel no daytay ag 40 ka ag 50 kan ka no hanga na patagan ka may mayat ti agpupupo So kano kunada, no nag-40 taon, nag-15 kunada, no kano no lalaki, umananos, nagiging caring, nagiging anya na ganan responsable, tumal na tingiwat na no babae kanuman, no nag-40 agpangato, ma-insecurean, agimunan, umuyungan, at higit sa lahat, magiging marites. Diyan mo pa diyan, may Facebook na diyan, ang ko nga original diyan. Facebook na diyan, kung kunadala, ang maangaw dalang. Ngam diyan, no nag-40 ka, nagkasyakan, we have to accept nga the changes ti lubong. Uray ti bagi tayo. E din iti kaya mo ka, apo, lechon kuma, apo tabtaba, e di nakaurnong ka kwarta mo, anya ti kayat mo nga si daan, mangga, chisa, kung kuna mo ta. Igatangam ti sinanglaw ka, ay, tagapulot, kung kuna. Agbaliw. Kaya dyan ko na tayo, awang ko matay nga sa, ang akas ti lubong, we have to accept nga kastoy ti lubong. Uri dagiti changes, agraman ti bagi tayo, we have to accept. Agbaliw. Kanya tinurumbang nga aramidan tayo kakabsat, kaslakin ni Apo Jesus, tapno masulbar na, dayta a problema, tapno agbalay gi ijay mission na, anya ti mission na ngamin, umay na idaton ti biyag na kada tayo. No timaray ko man ni Apo Jesus, jak kayat ti matay, makaamo kay itan, no kunana kumamit, handa nga sinarakusok, hanga di manon ti ayan tayo, basically no, hantay nga nadamag. Haan nga naibunyag kanya tayo. Ngam gapo di pa nang sarakusok na natay nagungar, nakadanon king ka, nakadanon kanya. Haan nga pulos nga nakadanon ito'y no nga nagungar, ori kada kita sikat nga kung kunayo nga idol yo. Ponder ti reliyon yo. Mas sikat na kumaano nagungar damat. Ngam no haan, kanya nga rod, sorry to say. Awan at nagmaayan na. Kalatat ako dahil panagungar na, iso nangalimpatok ng urnong amin, ti pan nakaisalakan tayo, iso nga nakadanon kada tayo. Anya tinaramid na, si papakumbaba nga ng sarakusok, sinaranget na. Kasjay mo ti kayat ng approach tayo, ti biyag tayo. Nada problema, no mabalbalin no, kaya mo sulbarin. Sulbarin mo. Nagrigat, napadasan nyo, dahil adda kong makakonflict mo, nadda basol mo ka, pampanunutom nga rinabii. No mo mapansangwan ka, rebukan na ka. Oy, nakaturog kaysan. Ngam na mapamusangwanan, ang ilipas mo, ang kaslagwaya di lubong mo, daya ti baro a panagungar. Napadasam dahil sa bagay, di mangutang, handa mapampanunod. Dahil utang mo nga rinabiina ka nga rebukan. Nga numasabat mo dyan nakautangam ka, hamukit kitaan. Kung kunam ka lumabas, siya kaladay tayo, wala lang, kakaansi ka nga aglumlumang, agin sa sagawisiw ka nga, agin sisirip ka, ijay tuping no, datukak. Ito nakalabas, ijay nakautangam ka. No, at pagbayad mo, sulbaro mo, haan? Kaslang mo lajili na malabaan, makitkitam tali na malabaan. Parparigatin na ka. Parparigatin na ka, nagwara. Di ka pala ilipas na malpasan.
Nataduma ka, attitude ko nga kasi dito nini, tapno malpasan, ilipas mo. Hamo nga your uray, tapaya, prolonging your agony ko na daya. Kasi mat aja relasyon ko mati pamilya, at the conflict. Asawa kin di dagi agasawa di anak, na may mayat no lipas mon, matay ka iti kinatangsit, matay ka iti gura, matapno agungar ti baro nga relasyon. Ijay trabaho, no marigatang ka, apa yung hamupay lang nga isulbar no kabailam. Na the solution na ilipas mo, no awan, italag mo kini Apo Diyosen. Tapno agungar ti baro a relasyon ti panagkakadwa. Diyay mo ti ibagbagana, apa itinsa mo pampanunutin yung nga panagungar ka, urnungan tayo, sa tayo ito agungar amin no panagungar ti second life. Hello? Mawawatan dakpay? Tinsa mo pampanunutin yung nga panagungar laeng ka, into na agungar iti second life. Haan, kanon to dayta. Wanto day to tipudpud no nga panagungar ngam iti aldaw mabalin tayo maagungar. Nailawaan ka nga nagbasol, oray ka dudugyutan, oray nakaararya kuno nakaalas nga basol, mabalin ka nga agungar iti dayta abasol anya dayta pagbabawyam ingka ikonpisar. Ikarim nga hamul ulitin ng tapno agungar ti baro abiyag mo. Ti magkayat tayo ngamin ka, or-orno ngagtatan sa akong tugulpyan no dandani ak matay, kita makipagungar at no panago. Ay awanan ang nagbiag ka dito ilubong nga Biyernes Santo tabiyag mo. Iso madagit da kayo nga daduma, Diyos ko ta pa nagro-pro pa yung kaslala nakalansa ka na yun iti cross. Nakair-irot nga biyag, apayan, nagadot ka apapam, nagadot ka gurguram. Dan sapay utang mo ngamin nga mong kabayatan. Agungar ka No anya dayta nakailawan nga basol, isugarod nga simana manen, panang dalus. Bigbigam ti ayat ti Diyos, dalusam ti sopapak na panangiliwak si dayta nga basol, tapno agungar ti baro akatatao. Tapno agungar ti baro abiyag kada tayo. Tapno agungar ti baro a relasyon, iji pamilya, iji panagkakaaro, bakin ijay gimong tayo. Tamabalin tayo matapilyan, ti agnanayon nga nakatanem ka ti basol, nakatanem ka ti gura, nakatanem ka iti sakit tinakeng, nakabalod ka iti relasyon nga haan nga nasaya at mabalim mo nga balbalyan, tapno rumwar ti baro panagungar. Iso nga ni Apo Jesus nagmayat di inaramid na, ammo na sakit, ammo na narigat, ammo na nga papatayan da, ngam sinarakusok na, taapaya, tapno agungar. Idi nagungar, dadtan nagbalaygi. Iso nga di panang sarakusok na, di sisirak na di Jerusalem, iwaywagayway da, ammo na nga marigatan mata iso na. Ngam inaramid na, tamatungpal ti kayat ti amaan niya di jay, tapno maisakripisyo iso na, maaddaan ti baro abiyag ti lubong, na iraman ka, na ibunyag kanyam, na iraman ka pinunas na ti basol. Ti kaya namat, no mailawan ka nga agbasol, sarakusokang agungar kamet. Tured nga agpakumbaba, tured nga mangbalbaliw, agungar kamet. Awis ni Apo Jesus, ala nagasat nga panangrambak tayo ti nasantuan nga al-aldaw, tila tarigagay na makipagungar tayo, makipagri na tayo kenkwana. Lolwan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapu kenkwana na aramid dagiti amin ngadda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet ang nailansa iti krus gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit kat si tatugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen as idadayag,
tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay agdawat as ipapasnek iti ama tayo na ilangitan, tapno datayo ana bunyagan, makiranod tayo kuma iti biag nga inted ni Apo Jesus, babaen ti panagtutuok ipapatay ken panagungar na, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo ti mudem kad dagiti tattaom. Agpaay ti sangalubungan. Sapay ko titinapatig unay adara niya po tayo nga Jesucristo. Isu nga ari ti kapyaken ayat. Yasedeg na tayo iti maysa ken maysa. Dawaten tay ti Apo. Agpaay kadagiti amin an ayaban. Iti nasantuan a panagserbi iti Apo. Sapay ko matagtalin na idda si pupudno. Iti panungsur da ken Kristo. Dawaten tay ti Apo. Agpaay karigiti amin ang makasapol iti tulong, ti paay ko mati Diyos, dagitag na makasapulan da, ket liwliwain da ida iti tiyempo ti panagtutuok da. Dawaten tay ti Apo. Agpaay karigiti amin aminatay tayo, sapay ko mata dalusan ti dara ni Kristo, anagayos manipod iti krus karigiti basbasol da. Dawatan tay ti Apo. Agpaay kada tayo amin, tayo tayo kumaasyanos ti krus tayo, iti inaldaw, gapu ti ayat tayo iti Diyos. Dawatan tay ti Apo. Agulimet tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakapsat tayo adimawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Dagiti nangyawat ti misa pagyaman, ti special intention, dagiti masaksakit, basta mo ti panay karkararag kadagiti minminatay tayo. Ama kaasyam kad ti iglesyam kadagiti amin nakasapulan na, denggam dagiti on-onnoy mi, ketalyawem dagiti tattao amang bigbig kan ka, gapo ken Kristo nga apo mi. Angin ako ngain sa mo nang may ketrigat may namin ko may kuidatong Diyos ko mas pagyaman ko inahin ako
Amino ako nga insagot mo, namay kenrigat, when amin ko, umay ku itaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, ako'y awat minanmo adaton, sapay kumatagda ka ikarya, nga umawat ibagi kendara. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Ipaay mo kad apo ta maikapyakam ken ka babaan ti panagtutuok ni Kristo bugbog tong nga anak mo. Saan kam a maikariga po kadagiti aramid mi ngem may paunmet laeng tinaisang sangayan na sakripisyo ni Kristo ket iti pay met na ayat akaasim mairagpat kam kuma iti dayta apan nakaykapya gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gatag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo nga awan basol na sinagaba na ti kinakillo apan nakadusa gapo kadagiti nadangkes a parswa ket babaan day di ipapatay na pinunas na dagiti kinadakes mi babaan met day di panagungar na, ginunod na ti pannakapasanto mi. Anansata ti langit ken daga, dagiti angheles ken arkangheles, ibunan nag ken idaydayaw da ni Kristo, ket ti di agsarday konami. Santo, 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 Di Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken anak muday di patay dayawan. Hosana ikangatwan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, Hosana ikangatwan. Pudno ay Apo, mabiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo gat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagig iso maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, Kenin ka panagulat, inakamisalatan, manubot isang alubungan, inakamisalatan, manubot isang alubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano iti bagi kan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pem ti Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pem pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag, kat makiranod kam to, keneng gasata na Berhen Maria nga inati Diyos, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy miken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa langit, madaydayaw, tinagangan mo, unten kumahipagariyan, makumpal kumahinakim mo, dito'y daga akas sa langit. Idem kata,
tinayong nga aldaw pakawane dagiti basbasuli kasmet kuma iti pamatawan mi kadagiti met nakabasol kada kami. Di na kami baybayan na umanugo iti suliso ket isalakan iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay, ti panakabalin kenaya, iti arayong nagling, tuwag sarbay. O Apo Meso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngagapukan niyak titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ilubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ilubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasol tinumong. Itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya, nanti may sala nga sa mapainbag tong ti taral. Apo mia Jesus, di ka nang buteng iti cross, di ka impaidam ti ayak mo, mangiwara ka wa kinapu
pudno. Ikan na kami kadi, ture dayakmu anasodi, unasem katikina-dakesmi, iti krusmu sumurut kami. O apumi ya Jesus, ang buteng kami ikikros, narigat nga watim ti ayat mo, mangiwara kawa kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayakmu anasudi, kunasem katikina-dakesmi, iti krusmu sumurut kami. O apumi ya Jesus, di ka nagbuteng iti cross, di ka impaidam ti ayat mo, mangiwara kawa kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayakmu anasudi, kunasem katikina-dakesmi, iti krusmu sumurut kami. O apumi ya Jesus, ang buteng kami iti krus, narigat nga waten ti ayat mo, mangiwara gawa kinapudno. Ikan na kami kadi, ture dayakmu anasudi, unasem katikina-dakesmi, iti krusmu sumurut kami. Ang babawi kayo, kadagiti basbasulyo, ket mamati kayo, sumurot kayo iti dalan ko, kunati Apo, sana anak taleken ka, intang sito bukod ko api, iksakit sinapit
labis na ang babawi kayo. Kadagiti basbasulyo ket mamati kayo. Sumuro kayo iti dalan ko. Kunati apo iti kamsat ko, di ka nakita nagimbubulse kadagiti masapulda naging tutuli kadagiti asa sugda. O Jesus ko, linisya ida ang babawi kayo. Kadagiti basbasulyo ket mamati kayo. Sumuro kayo iti dalan ko. Kunati apo. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo, iti panang taraon mo kada kami iti nasantuan a sakramentom, ket dawaten mi, kas patyen mi, ababaen ti ipapatay ni Kristo nga anak mo, ited mo ti pananginanama mi iti agnanayon a biag, babaen ti panagungar na, ipaay mo kadi ta maragpat minto dayta a biag. Gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbit apo. Kadagitay naladaw apo nga haan nga nablisan ti ramos na, mablisan to dagiti ramos yo, kalpasan daytoy na santon a misa. Palagip apo into no malem, iso ti Estasyon General tayo, napintas mat nga rinaen tayo, panang sakripisyo kas pangpunas ti basol. Daytoy pananglaglagip tayo dagiti misteryo. Ti panagtutuok ipapatay ken panagungar ti apo mangrugi ijay San Antonio apo aging gana ijay patiki alas 2 dijay misa apo into no malem. Ti estasyon tayo. Tatapay apo Holy Week manen. Iti aktibidades tayo. Kadagiti mayat nga agkonpesar apo naka-open lot ta ti parokya malaksid no bigat ta ada Christmas ijay Santa Maria, ipakamuyo lang dito opisina apo, no kayat yung mas sigurado, alas 6 ti malem, maaramid ti confession, barangay no sa dinapagmisaan tayo, kalpasan na, isunto ti nasanton a misa. Into no Huwebes apo, ti Pamuggo, Biyernes, miso ti 7 last word, kende jay nasanton a komunyon, hanto pa ilangan alpas apo, Sabado, panagulimag, panagkarkararag apo niya. Kada kay nga adanakem na, ammo tayo, haampay nga panagraragsak. Haampay nga ipapan ijay baybay. Da kayo magamin no nagsangpot da kita kakabagyan yun, video okay everywhere mutten. Haampay. Nadanakem tayo nga Kristiyano apo, isugarod nga dildilawon da tayo. Haampay nga panagraragsak ti Sabado, panagkararag, panagpampanunot ti papatay. Into no bihilya ti Rabii apo,
Domingo pa nagungar, agungar kahit na ipapati yun to, tagkakanta ginganang agpaparaw ka dayo, rumwarta kinarakaran yun. Ngam ti Sabado hampay, no, danakam tayo a Kristiyano, da kayo ti tumulong nga mangibaga nga hampay nga panagraragsak. Haang ko maibaga amin, kaguradak na siya ni mangibaga, sigurado da kay nga dapartyan na nga ason tumanan ka kaguradak. Para Sabado, kung kunayo mga tatapanunot yon. Ngam hampay nga panagraragsak, di jay apo, kararag. Mamaminsan lang makatawon nga agkararag tayo nga na impapuswan. Kano at namanaknaga mo, Kristiyano, ipapusom, ibiyag mo, sayang. Da kayo ti kadwami ang mangibaga. Hanga da kayo ti mangilimod. Anya, wan mabalinday tan, ure ka nagungaran. Da tayo mo nga makaaw-awat. Kararag day jay, into santo ti bihilya ti panagungar. Manipod Huwebes, Biyernes, agyenga na ti panagungar, 3 duo ko na tayo may sa liturhiya day jay. No Biyernes la inatindaram hanga buo di liturgim. No Huwebes la ka ken Biyernes hanga buo agingga na ti panagungar dayjay. Dayjay ti buo nga liturhiya 3 duo kunana dayjay. Tapno mananam tayo. Anya ti bunga na ti sakripisyo jud naron pang sopapak ti basol, pang paunag ti relasyon, pang dawat ti grasya ni Apo Dios nga mang saranget kadagiti panubok iti biag dayjay ti purpose na Apo ala nasayaat na bunga nga Holy Week tayo sapay kumata na inkararagan niya. Tumakder tayo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon Amisa, intayon ni ti ayat ken kapya ti Apo.